Estamos acá en el río Suquía con los chicos. Acá está Daniel alias Tarucho en el foro. Acá Tincho, uno de los administradores de Aceite Pesca. Mire cómo ha picado el bagre acá. Lo ha atacado, increíble. Parece una tarucha, pero no. Señuelito. Era un bagre. Recién estrenado el señor Casero y ha gustado con un lindo bagre. Bueno, saludos a todos. Nos vemos.